oikire aiga ase studio taite to chake chinkwa na cheito ben mumanyi no mobiso bireka guchaiga ase studio gotosamigore chimbusore gwa se company yone ya Western na ritukaliga rero atarachi gutumanya mangi gore chimbusoro cyabo gose chi type aujo chimbusoro chi company ya Corsair sengenjo twara abire tugukwanira mangana yo ibinte bikuru magega rero nimetenga abantu bande abalimi abangi boniga bachiri kuri twachagete gukora chinkwa niki twachagete ko batabigura chimbusire kuri se company ya Western abantu bari ba take action wali take action bakagenda bakagura chimbusire cya Western boniga basimikire bono aiga no ntagete to chakere umulimi uyo cyeta akagura chimbusire cya Western usimikire uganyete chimere ekinde cyamelire umulimi uyo abona no ubolindi bwo gucakira bwe bituma gusebe kemeri kwibituma aiga no to gucakira egere atosemi kurubunege tuma ke komera buna ke guca kwa mage wika kiome wikenga kiyerigesa yogo samura abuno otoreri tukolya rero omobisa Ben good morning. Good morning, Kestengo. Na kiwa gukirire. Ndenia. Wakire. Mboli gonkira igobogukya. Wa. Onkani gende kibotameti ndikoiba. Ekegusie kino kikegusie kia. Akaro kwani omonto, kwani omonto boronge. Kwani ngabugakire. Goko maboli gose bwagukire igobono igo kwabori enjire ndengawo. Wa muramira. Igonga. Wa mwagire riko. Igonga taraire igo bwamukire ataraire. Okay. Yes. Ngake abantu banyamira babokire. Abantu banyamira babokire. Lakini ngate njoma ntenje mbosongo ngoboga koro. Oh, no kwerigeri. Chega mbosongo ngoboga koro. Na ngorigete chakiao. Lakini kire mami ngomanyande abantu banyamira babokire kinte garde kisi yafuya mkumanyande ngana kinyamira gendere tabantu naigwa abantu babokire. Okay. Igonga abantu banyamira mbuya babokire. Karibu sana na into studio mbiyatole. Yes. Tochake chinkwa na cheitori tukaligalia rero. Era ontagete turakwanira umulimi o chiete buna twa motebeti gore yembusuro ngakyakora selection yembusuro akaenda se agrovet yakagore yembusuro agorete gose na minika gose na raka gose milima umulimi yona chitaga komera bono umulimi yo kero kende naganyete bituma bimere gose bituma byaye byamerire advice ngakyo kumwa abono no to gucakira umulimi yonki abonete gukora litangani kenge mati amiri bage nande ntayo mo tageri kisi afwe mambi abono nga mbia mona sinjo gwachero gotagere enkayo mugusi igetiche mambi yabono oyo gukwana inu Ben Mumaina stenga achikire ko batebya. Yes. Ben Mumanya akora ni company ya Western City na technical advisor kuna gosoma somya abalimi endenga encharata yakoraki encharata iche ko bakora bona gwakire ko boria nimetenge nambe nyingi bono imbura yarekanete ga abantu basimeka zimekire na kero kende mbara bagurire mbusuru gose mbara bangi kugura mbusuru tutaranda goteba abandi basimekire mbusuru nganjere njakire bari bataragura mbusuru matenga embusuru ni company ya Western Seed ogora mangana tamana ogora araka ogora mirimo ogora menika inere mbusire ngyo wanda kwira mugondo bone mambi yabono umurimi naroro ogorire mbusuro amagosa abalimba goja bakora gose kero kenda abantu balimba goja beba saidi naringa mbaruga kumanyanga kero gose nambe nyinge ko bugange kero gwasimikire bituma ko biye ko kwaibekire byasoire mugondo ngega sie nyinge yakoriki ngega sie nyinge yaerire lakini kero kwana kwa bituma mugondo gotari ngega sino yerraga ngone tuma kwa simikire ngabono ocho momena nirigesa yaya bono etakere nanda kwebanga kwa manyanga chiuki angesta chintangani ne chiamana sana asamba ngana ye bituma na betakere kwari kwa manyanga bituma ebyana chitenga beka mugondo na kibya meri egenteke nande naikagote yabalemi ngabateinga nakyuko beke bituma byago mugondo nakyuko bisimeka boronge nakyo punguza amangana yo gukoboka igonga abalimi abange manatenga kokwasimikire gituma ribya merire kwagenda mugondo kwari garigiri kwarangire getame kagetage ndakyakobogete engana ndo wakoborera akiona tuya ya Western Seed mangana okobora ngakora tiki koyo ase njo ni madenga omotagere okisi afuya mo molemi omongaini
na tegerere katware gosema ni iguru nga na kibitumu guteka yes igonga bona gakwena mugunda amang'ana yuko gupunguza usamang'ana yuko kujago kuborera takwatiki takayo asenje bituma biri merde byo igo bimerde byo asoyo tategerete party yo nabo kumukuneli abanyang'aki inki abana wa avoid egere gutanga amang'ana yuko kuboke bituma mugondo twataya baremi ng'a kusimeke bitume byao make sure ng'a egituma no buyo mbiri gukunana ina mbe yamo yes nande wake kama getambe kirabe 10 to 15 centimeters yes yonga kwa getume kegaria kugocha kugwatuba maraba isaini bono in case ngise konyarekana nga gosege sambe bangieta ngiri konyara gokoreki ngiri konyara gukira bande iria sekerege koreki keyirie igonga gukwa bekire getuma kiao oboyo mbukuna nete negetuma kwagetubiro bya maraba boronge igonga amagano go bogata koleki takayo ninga nteka ne pikia mana yes gusmegete mbusoro kwa sekambani ya Western Seed magana go bogata koleki tayo igonga goiko ojo ole mbusire ngia kura sekambani ya Western Seed wando yesimeke endekero kwa yesimekire kwacha konyoranga oboyo bwa mbukuna nete negetuma nande ngwatu bituma bya boronge magana go bokata kalitiki magana go bokata iyo none kero muri mya smekire getumeke enga kingana nga kigo kwira kyamanya gosoka tinka gete gose getuma ngasa wakere getuma gekomera kyamanya ko bono egetumeke kigo chikomera ebigusine bingenda chengo somirero lakini wana boko nganjira asenje no moremi bono nandu no bono naboko nganjira nkwe tamsito tumeka samangana yo ya amangana mugondo ebituma ekero kwasimikire neko bikomera gochakera amatuko 4-5 mpaka 10 aone bituma nyaga koraki kiko cha komerera yani giye kubwatinga isi kutoka bunyumbu alengense boronge tuchingona giye kana amatuko baka 10 yes isi kutoka bunyumbu alengense gochakera amatuko 5 byatagira koraki byachakire gwata igo bono egonga amatuko gochakera amatuko 5 baka amatuko 10 bituma byakorereki bituma byao byamerire nkiye ko muri myakurigeria se bituma biga byamerire umanya ngambya mera buyambire healthy nambe yamo ebitume bika twata to bege tumeka meka mokera sege tukora yes ngoko ta kumenya ngitu yambia byamera onyere ini yago nabo kugutara buguli kugutara ini yago kwenda aswa gete tumo yagera ini nabo gutara kwari linga ebituma na kibikorteki na kibimerete kwanyore bituma kama ritukori komenya ore gatuma kama bobere ase bituma kwa betu sine miya nabo komenya tuya mbiko bogete mbimeretibu tibimeretibu rungu lakini bono egutuma go gweta sere nabo kora kitumi ya mbiye korteki yani drop surfing okori ritugo kana bakomanya bitume biga mbiye bikorteki mbiye byamerete ngonyarikanere ngwatete ya sense meyo kubuka nenyarikane ng'umurimi nabasimegete bituma byaye mbikunanete n'obuoyo nenda akabe Kenya keyemeyemo naenda agatuba buyege sambe bankenyora naende bado bitume bikubuke tinka gereti no tanles to smeke musoro yako ya ye company ya Western Seed asenge njongo iso to ngwas smeke musoro ngao beranya kana bikoboka lakini one ebya bitu be company ya Western Seed amangana gokoboka gukwa make gukwa kikishirenga ebituma no buyo mbikuna neti nkwa gitwa boronge mbege sambe bange ngelieti amangana gokoboka takoleki amangana gokoboka tayo yes okay bono nganje nane muri minaro kwebolinga kero kendo muri minaro kweboli swari kwebolinga bono ebitume bya nasmikire yes ekero nasmikire igente getanga mwenda kulire ninki igente getanga mwenda kulire after kwa smikire bituma igente getanga mwenda kulire ngelinga otakirulire lingona na obonyu kwanza obonyu na kibuli bwa obonyu bwelira obonyu na roma tene nelibera no matendira ronga mabere na korteki mabere naro kwa kuri embusuro ye company ya Western Seed nando manyenga na kigwa ke kama wonye korteki bingana ikira kendo wanda kuri ko bwo simeka mugonde bituma ebine ndo wanda kurigereria origereria obonyu origereria mangana ya maberera mate bituma ko birenze ko bwatari isko to gosenga libereria bari nyingi gwetania igitume nyakana nkemera gosena nese kuri nyanya ekwenda kwa leta gosene mbusuro nabera nyaka kana wajire kwa gorire mbusuro
nande nabatete njire toja twasigikia stick eria twatuma twamanya ng'a embusure information ikoregwa aria ase embusure eria igere information enyinge yunkagerete ng'a with time moja konyona ababisa korwa ase rishika ria KEPHIS igo baranyare koeresera mono igoro ng'a information gotoka ase kero gwatumire information eri korwa ase gwatumire message ase korwa ase sticker lakini nganje ntebe ng'a information ekoyana korwa ase sticker eria konyora nkogotebia ng'a egetume kende giakoreki ndigia kiabete manufactured ndikiara osetigu kana ngonyore gituma gwaje gwagore tumugure duka kero kende gose duka oiga ari igorete duka nanda gacha karasi kero kende mangana makon karasi eka ande kererana embusiriria ya tigetoro na no tenga tingo cha kututabesa ini chipesa chiane ando yebeka ase chiself na no cha korek kocha konyora nga kone iru embusuro ya koroire yota korek etanyare komere kona gurire ringa chi embusure yago quality kia kortek quality kiere na nne saidi ege kama geke na gotebia ege kama one kiamana ngaigwa kya ko chinse ngaiyeika igobono bware nga kiboneta ko bigi kama na goteyinga ege kama otakere waka from 10 cm to 15 cm ikine kika mabanta waraki mabanta waka ekebono okonyora nga embura netwa basikara kende run off gusama libali ari kumnoka mugondo na chat na eta igoro tari konyara gokora kitari konyara ande chimbusuro chao tari gweta na mbusuro yao nande gento kende kama gekia kwa make sure nga watubira maraba ejwere buya kama karo watu maraba ejura boronge kona community in case embura eri yature maji tari koterema asige kama okirigoro asinge nja maji koterema asige kama ogoro karote juritia maraba boronge okonyora nga bono enga nga gusindirira riraba ikera sindirira riraba riri bono na bonyora nga nane gituma yatumeka chinguru chinyinge ngate yasindirira yatumeka chinguru chinyinge ndogeche komera geche kosoka numsa geche kuwatalira geche kosoka gojigoro kwanyora nga kiarosire igonga eteketwari ringa ikamona kwa yaka nande kwatuba maraba akoraki maraba boronga maraba ichore kama boronge igonga nkaithenge ebine bintabaremi oyo taragora gusoyo goranya nkwa kisende bingase ne gukwana boniga omekishwanga na bakwana na mugondo onya kuligaligereria kwaligereria after one week etakero muremi utoke mugondo by the way kwaligereria kwaranga kwaringa kituma byao ebyamerire mendana bikunyara kana kende gosene no ne isise cyetira mugondo kya yiri nanda makindi akorereki agwerere gituma igonga bona gituma ngikoretiki igo kerarire gweta mugondo kwakaraki wakirusia makindi ende gyagororoka burunge gweta mugondo kwarigeria kwaranga aki ebitume byago na unagwa bisimegete na kibimeret igonga egwiki ntangani after 7 days na wasimeka pera mugondo likina kibituma bya korteki na kibire nabe kunyare kana kero kende mete nabona abana barengisiko omoibori kwa mugeti abanda o abatenga to na tojuko kareki tojuko simeke bituma na abana kero kenda wa denga beke gitumeka meka meta abana bane be beka gorieke bakolonga yichense na bagoso mugondo kwa mate yabe gitumeka meka mo oroche chense kira birago binena kyagora na birusi nachore abosiko gochibosio nenjiri tagochora akogendera gochimutu igonga etakire gweta kwali ngaki asebia wete binga kwakoraki kwarusia endenga kero kwa birusirie ebituma byamera boronge bina bitakire komera byabasege tukona bitakire koba niriyo ranyana nga wakorire gasire ndonge egasi ya gosimeke bituma terikoerera se turatebenga nga kwanda kwasimeka mugondo kwa ruoro yaya aye kwanda kwasimeka oino mochaka notu na wasimeke bituma buno oino mochaka yes ndio murimi abonete guchaka burike bituma byaye ebituma ekero murimi acha kuruga one korigelinga na kiobiere mugondo gochakira chigwiki inye paka chigwiki sta takero murimi tokenga wachakira gokesa no kyogora fast weeding kunyalekanere nga mbaro bari bagotumika amagoko gusobo kombe kuburuka yes igonga after 4 5 6 7 weeks yatokonga lakini at most 6 weeks yatokonga
kwaburugere bituma byao ende nga egekana ngukwana ka after 6 weeks igokana kwana igonga mbire gukentanga ne byamera igobono ewikire ndana ndurugo yabara eriyo komera ndurugo koraki ndurugo bara ari buna byamera cyugista kurwaro yatoka nga yasta kigo chikoera yatonga kwaburugere bituma bya kwaburugere bituma byao naso oyinaso mulimi gutume kubukombe na mulimi gutume kubukombe asoyo gutumeka agiso gutumeka marioga yakire ayabona marioga yakire nandi no kugena ngangora tamara babisa kuruga ba mariogo banya gosemia balemia mariogo naroro gusiara nabona muna ese gotoka nga kwenda kwa simeke bituma byago nabikunyareka nga tulimete mugondo ge kwenda kwa siara upside ya itakire gento kwenda gwake bikamago bona karo gwakire ocha gosiara ryogo ria ibituma na bina bitekere nga kwa bisiarira rino kwaranga byamerega guchakira chiwikinye isano iga gwacha ni ryogo ria gwakoreke gwasiara ende nga yeita kemerikene kanga yatake gocha komera getari bando ende bando yakina ge korteke kirera yoga guchakira chiwiki isano yetakire gwakoreke wachakire kuburo kwa burugire bituma yawo ni ryogo top dressing rende ni mulimi abona to top eri bituma byaye kwa buri swali yake ma ando no rumo chando konyoranga abalimi abange bagocha batwara nabo konyoranga umulimi o chiro smeke bituma byaye o burugire bituma byaye bono gocha konyoranga umulimi ngonya kwa kale sabunga ndintakira kokoraki nintakire kokora top dressing top dressing bituma na byamera etakire gochakira igukia igukia gatatu yakana bitakire kokora top dressing yakata yakana igana banyora ngibituma bono mate bituma nabone imbrere nyingi na banyora ngibituma bikine mbero bituma bikine mbero kokora top dressing before first top dressing igeka nate yabanga turojinga nabikunyarika na kwanyora ngomulimi na gotego jakere igukia gatatu yakana ya gatano gocha kuburuga nkonyorora bali bane mbara bakora top dressing na kibakora top dressing oimukyo boyo bwaye ona rabo mugondo gacho kuburuga yes utabanga matera banyora mulimi ate target utabanga nate kuburuga chire ni 10 oimukyo boyo bwaye obeka asibando chire ni 10 oiro no chaka kuburuga ngo kwanyugure kere neza ke kuburuga bono gakwirana agocha otubera ni oboyo boli bwaye buyo ka kuburugo o make sure ngo boyo boli obwa soira mara bimubya kaga sende kuburuga ikonga amangana top dressing etekere no cha kuburuga cha kora top dressing ikonga ewiki ya gatatu ya kane na bitakiro cha kora ki o cha kora first top dressing igabana ta before buruga go after kuburuga bono nakina otenga bali mimbaro ago soano buyo mugondo obeko obuyo kakuburuka kakubutuba numuri mnara gotebanga tikangende nara buruka kwanza mana gokoreki mana gokora top dressing igonga gochakera 4 5 6 weeks na bitekere gochakora top dressing up to 7 weeks netekere nga gwakora first top dressing yao what happens sekero mulimi yako nyoru gokora top dressing riswali ya kengema nabiko nyalekana nga nabono nabenga na banaye nabakonyora nga otebenga kero kende kwa nyoru kuri lunch mochiko yeli saa 10 toka nyore njara yara kunyare kweli yes nabonye njara yakunyare ikonga ekero mulimi yako akonyoru go kora top dressing igona benga nga igacha kuri lunch saa 10 ekero kwa nyoru go kora top dressing mapema igobono in one way wa affect le bituma bya umugondo ande nabatayeti igoro ya ebituma ngutwara bire stress njirende yonse no naira toke ngabono turali lunch saa 7 ya bere turali lunch saa 8 turali lunch saa 9 bono mundu natiko kwa saa 10 eyo nabakonyora nga konyora kwa koreki konyora kwa rosire bono na apetite ya koreki na apetite igonga egento nanya ko tayo mulemi ya singenjo amangana yebituma gosimeke bituma edoko bikora na bune biashara kiremo biashara etakere we budget burungi wakora budgeting ya burungi kwa make sure nga turi gukonyorwa amangana a top dressing wa top dress chinga kikorteke chinga kichibweneleta okay yes komina ya mostega chuka chetigarte cherege chinsa ichegesana ne mocha bono mubaso igase studio igotorina mu ofisa kura se company ya Western Seed ngumukana mu ofisa Beni Momanyi na iro yugwe togendete kunya gotosemia igoro ya obo limi ibwe bituma
bwe chibusuru chabo chia Western muchando no lengo chanara rwose no burwaire I don't know nabo ogotobeka bia konyoro mulimi agotara gose mugondo nyore bituma bia bibwate bingurunguru uri no burwire gose ninki bono konyora nga bibwato amato yes alina makonde amakonde ali akoro kunga forami worms makonde alina bikunyalekana nga nabagocha mugondo lakini enjera lero agonyara koraki au control amaligo na korteki amaligo na rokonda gwasiara ngi akoreta makonda biyo na konyora nga makonda ali ngatekero kengate mudena no mudena ra makonda rabo na ukina gocha abikunyara kamano riyekero gwasime kare makonda akoraki ya makonda yaga kare gocha gwasime kire bituma byago makonda abona forami worms ngokara kare gochi chaga kare ekara achire egente getaga na benga nga nabona orabulinga ngi akoreta chinsana ko kero kende yana bikunyalekana nga ebine bintu ete bigocha ne chinga kichikorteki chinga kichena bakonyora bono amakondo ngatoroche nga ngatenga no erebe tumna ne biwangu na kibigukina gocha ya chakera gocha magena gocha bakayaza kabeke wangu kanane ngobono ekere utuma bire bike bakonyora nga tocha sento nkware mete ligwa chikole me bituma bya mugondo ligwa chikole mo chusimeke bituma kwata konyora nga nkwa kuna tokosena na samagena ali amagena ye biwangu bya kanyora korteki asali kwacha kanyora bona kukwalema igonga nkwa ya affect bono kwacha kanyora bituma bitikobera no libika kare koreki no lyamagena nara kare gutura yugo bono abakwenda ine ro muchando mono kanyora nga gocha se chifolami worms echo folami worms mono go chikolia mato niko chikolia mato ngakirende ere gotoga ngo mulimi osmekira bituma byayo burire bwasoire mugunda ngaki mulimi agokora manyenga ebituma byayo burire bwasoire mugunda nakina goteberi nga ebituma ebi engante gatangani etekiro mulimi kwena mugondo ryo kana ryo wakora chitaro chakire ngaki engante gatangani bituma mbiri bitakiri gotwara ngorongoro n'ekigwate ngokana abanyole bituma byabo byaliru na makwere ndayina na folami wa msiji igona bitakire kwere wanga igonga ebituma byakoreki byarwari kero kwa manyire bwe ebituma byarwari wakoreki wa take step ile koreki eyereta kire yes aserende bituma konyora matago chaka kando na yugo matabate chingoro konyora bituma bimatacha gotani yelo bituma byachaka kurabuka mugondo nande ebituma bine mbiro konyora nare bituma mbire bindo konyora nga amataya chakire koba matonto magwari angabuna sepra ebingantaka yatinga bituma yago sensi ngotwara bire amatange gesa kwikira kilendenga nabakonyora nga gwachire mugondo kwanyora bituma byago bibwata ama bono bi okanga monto chetaka bikara egento ndate yabare mingelinga kokwa gore musoro kuri ase company ya Western Seed aita gose kwagora araka gose kwagora milima gose kwagora minika ebitume bya Western Seed nambe yamo igobire torrent na mangana ya marwirayo nabona onyora ngibitume bya tware strix byane bibwate mistari gotirimo masamato ne iso ndi kwa poligoro ya matokuma amatare kero konyora kuma ebituma mbere bikonyora bikorozo nechi birosel ne chi characteristics chire unique asin tuma dinga tenga tono metamato na chokoni ya na chokoni yegituma yekemelindo ge kenyale koba buronge wacha konyora ngabono amata yaye kero kende ngankwa yaragerete buronge kose nkwa bigete goye buronge amata na konyora nga agochaga kuoma ekarangiye kara kuoma iga kuoma ende nga apunguse ngata matana la koro siendagera yani bono ka kupunguso machani obore amata yanda ande apungusiru arianda make anyare ko gosanye ndagere sena koleki aijulia segutu asenjumne utumene nabigotwara mata mangari girini mugondo igobono etoke ngwa keragere tiboronge amata yabona abera amange igobono ndujugo igikorata mugondo ekenge na matunguru lyo nyaja aho chakoreki akocha gocha mugondo igonga emolemi gento gwanto kora gena mugondo ligiriringa urere bwachire na kibitume bikorata na kibitume yigo nyarekana konyora magosa mna yibitume konyora ngabona kera byabe kera gwa kora fast wedding kuseri bugari tangani lyo konyora nga wana nikonyora morire ya cha koreki akocha kororeka yes nende egento kenengere ngocha na rase ebitume bikonyora ebitume byaberekire
Umakanyora nga masakara nare ase bitume bigange masakara biratatanega. Kebere gete lakini mbono kiabere kirikerekerere. Lakini masakara umete. Wali no boruire useningi. Amare nara konja kanyora gocha okubangi bituma byomire. Lakini mbira akoraki. Lakini tibiroma. Igona karo byaberekire. Kwarangi bituma byamire lakini mbira akoraki. Koje gusabora ime. Kwanyore gitumekere oborera. Uno boroire boja sebitu. Uno biro boja sebituma. Pone ngento murimi abantu gukora kara ikirege kumune ekyo. Yes. Etakire kwanda unabona kwanyorere bitume nebyo. Murimi arabone to kumanya ngabane bitume bibyako nyire mbone to gusamura kuru mugondo. Abali betoma ndana bangaini kweli. Murimi daje kwake sabyo gusamura igente ketane murimi ndabanda gukora no onkora sambale bituma. Kwarari. Kala sambere bituma, bitume. Nunya go sambete go sambere wiki. Ugi nara wada wasamba. One ugi no chukara mugondo wada kwaranga kwagenda baka mugondo bituma byawonya kwaranga byarigiri kuoma. Egente kane nabone toke kwasimike to senaraka. Yes. Ngabata itwa record. Ndi wanda kwasimike bituma. Kwasimike bituma kiara korose company ya Western Seed. Ige kwa mana emetu ne na 3 months. 3 months. Igo corona was me gete kiro bale 3.5 months. Emetinye to nenu. Me to nenu. Igo wana no me tenga ninta kerenji go sama. Ase njuri iri kwa recorded was me to mukia mi statu. Nkwa recorded ngo koboliere ngo seka ase ka record. Ngo record ku ebolinga. Nindi ngo cha kokoreki. Nindi ngo cha kosamura. Kwa record ase file yago ko sasa chi record cha kwa recording wate banga intakerenje samure tare 20 mutinyo 12 intakerenje samure chanywale yonga ari ase kwali gete bone ne record okwana nero bono chite giga cyo ikire okwana mugondo kwali giriria kwenda kwasabole getuma ekamo kwa bangorora chinyeke kwacha kanyoranga enyeke yekorunsa kwanja napa chakorike panaro chia chiriaro nyako batari bolio nabo ko ngakere simugetera se namba ya 0706181822 0796988630 ni namba ya SMS ni gere 0791088922 nabo kundikira ujumbe nyako batari boli ndi onsi gose komenta konde wense experience kyabone chimbusiro cha Western nabo kugamba no mu bisatu bate aiga ase studio beni mumanyi nero yuwe togenda tukunyogo tosemi igoro yechimbusiro cyabo enkayo mugusi. Yes. Mori karakado likiare. Iswari ya nene. Yes. Ubu mambo yebu kwa peti abana bako bekera kama. Okabeka gotende na gosendi ta. Ndira kwa sala kwa fiti binde meri. Automanya ko irana bano tukunike miniro getiga senkayo mugusi 94.1 Manchester Lastengo na mabisa kora se company ya Western Ben Momanyi. Ichuamo minto mwanya getinge waterane tokora magenderero mito. Ichuamo minto mwanya getinge waterane tokora magenderero mito. Kwa chingongo chinde mito yo marito wasoga korobele mi webi meri na bego botugi Kisii FM enka yo mugusi. Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi. Aya namangana maya asenchera yobwenge korwa Kisii FM enka yomugusi. Mangana maya asenchera hayo bwenge chinse sano nemo unaoso moja sore na mekenya bubara.
Kiama gia DCP chinga kichini kwa kegenderete no moyega buko barigania banasiasa bali batamire kurwa sehebi amabyabo na kubwata namo na kirokyo zomoyego yo kuragwa no muraiwe kiame kyo rigate gashagwa igogenderete asicyo visine ne chikiame kyo somocho Nairobi kadia bali abanganyire gocha ase kiame kyo ngamo na omubunge okajiado North Onesmus Bogoyo Mubunge Mkurweni John Kagushia, Mubunge wa Naivasha Jen Kihara, Mubunge wa Embakasi West Mark Mwenje, Mubunge wa Embakasi Central Omoske Adheru, na Oyoro Isambu Omoske Kamande, Naboigo Oyoka Mkunji Omoske Yusuf Hassan, Oyora Liabuna abamenyi bebunge yaye nabo bamotebya akolebo gati ya babunge bande. Ingaki abana bakorrekana kugenderera kuhirana kisukuru samasomo etamu ya gatatu mukubi oyo kubulia niko kugendererete kurwa gocha saba iboli n'abarimu kugenderera kubwaterana eliyo koyaneke bunu morobiri oyo ikerani webotutukana bondi bwensi butayo ogwana n'abaliki bamangane mambe ya rero kurwa somo cyobosongo MC yomochore ase county ya Kisii yomusbati Dolphin Bwari igabulire abayiboli koyaneke bunu merobiri yonsi buna okorwebesa goikerani gweheri wetanga kurwa saba na boseli bwo gochankana ende Yama habiye kwegerera abalimu menze ya Kenya ni obona sobo amo byesokirie na kumuganya monogeri bwebungene ne yenze ya Kenya Moske Moses Wetangula kubwatu koroboti oruikeranu higoro ya mangana kwanete bwangoiga abona ababunge ni obakare kohegwa maruba yokulika abalimu korwa State House bamanya konelia abakenya maruba yo Mario huwa mangana maya sobo nge tumerane sano ibire kumanya ina yanda sobo ikiranu nkoro kwa Kenya bubara Omoelio bwamangana maya asenchira y'obwenge bunaletwa sole na Kisii FM enka y'omugusi Nyambatitigankole nekiza kyangereire keoke bandi ntonako basemya mange Nyambatitigankole nekiza kyangereire keoke bandi ntonako basemya mange Yes, este kanisa na chabo tokire chinsa ni sana nemo chabo na mubaso na kolere iranga nkwira na tori toiranire asero ndi toyo mwaerio ye chinkwa na chito ahiga ase studio amuna mobisakura se company ya Western Ben. Yes. Toiranire maboli abalemi ba boliri na roboli ngangwa tabanga kerokende akaenda no mwana mugondo gusimeka mwana akabeka na twateba chinyake isatoinye. Agaita kuchimoyino tacheti kuchirusi. Chereke wanata kuchi ekero chiamerire bono chereke wanata kuchirusi. Agareta abaisa kubutora bone meriye bituma ye yakeria gutiga. Gatana baboliri boli bunelio. Igaboli nganjara kyora abanya ko rusi bitume biende ngato affectie emeri. Yibituma biri bindo gutiga. Yes. Ntwata banga etakere ogocha mugondo amatuko saba matuko baka 10. Yes. Na yoto ke gocha mugondo kera matuka ya be tinga konya lengo tuma ya defero prieme tume merie era jikonya ra affect yende mengao igonga ekero kora gosekero kurusi tuma bire binge we kwanto kurusia amatukaria amatangani ikomi to konya rangi tuma ya korike kia rosirie meli era be affected igonga litukuli komi yana mugondo Rusia ebituma biri byo kera gendo mwana yereti ebenge na kera kwa na mugondo na konya montorosire na yo ndo kwakoreke na yo virusi mapema igonga to nyoronga kwa affect emeri yaye na roboli gaiga ngari boli ndro tairani libya inga kicking yo monta boneta okora top dressing after ya kwa burugire ose baada ama kabla ya kufuruga nabona ali mwirali kara simi asinga nchokoranga naranga natete mwena ni katekarete se simi asinga nje namba koranga kwa ndengwira nande nje kumwene ngore karatekarete na biranya kana tinda mwena ni buya bado bono bado no ara no ago nate baneke
ebituma ebi akore gento kiamuge kino nga narokando obe ko boye gakuruga nakini nasist sana natebanga egetuma gochakire wiki ya gatatu wiki ya kane wiki ya stomo wiki ya saba etekenga omoremi okwakorere top dressing yao wakore top dressing yao igonga ebituma ebi yawo na namate igoro ya top dressing ekarokora top dressing yao iyere ntangani top dressing yae karo yakora okogenda wiki ya gatatu wiki ya kane wiki ya gatano wiki ya saba wiki ya saba etonga wakora top dressing yawe wakoriki wakori igonga nga abari mbe gote tamwe inga ekera byugo chako sokya emetu tekerenga wakora top dressing ya kabiri igonga ebitume bya bikobera mu ndama tukamatambake na betekere wakoraki kwa top dress kabiri yes this one ni umurimi ondabuli nga this one tu umurimi ondabuli nga nakora nache nakire round up na nali chieri chana chia kemetaro nasimeka chibando alafu nama wacha kutumeka ilio kuburuga intumeke kabere go siare ilio kuburuga go sendimo onda mwere nga kuburuga ne ilio ndimo kero kuwa ibitumo byago ne ilio ndimo asenge njonga onogore mtokora bugonga kirimo biashara oroje nga ilioge rigwasiara mugondo iko lyakora turateba matuko kelio ngo ligulio kuburuga lakini mono kunyoranga lio liko tokora gusine metie nyene yes ubeta kora tiki etari kora gusine metie ndorio ubeta kora kana igonga ligwasiara limo como nyosta bitumene tokambiri byabera mugondo como nyosta pakamo nyosta abakonyoranga ubita karateki tejo mugondo igonga onyo wa apply lyogo ne toke lyogo konyire apply lyogo kuruge bituma limoryoka yes bolire mwari libondo lyo mwari abo ligora ya ebituma konyoranga bituma bire binyerera mugondo ebituma ndega bituma biko binyerera mugondo nambe ya mona mangana feeding eto nga tobegete bwoyo boronge tobegete obwoyo kusukwanyora nga kero kende gwaje togasimeka mate biblia ngo tebere ngo muri mnaro jeta gasimeka kero kenda yonda embusure ka ugo senchera yende ka wa magume yende ka wegetare igoro ko bakerebu igonga wakonyora tuya byabere bireu igonga ligiryo mugondo go yochunguse kenda raso ko rusio aso kwabusiri so muye chingoko iroboye buri mugondo okwabuse ko so muye chiomba chikura robwere mukyo boye buri rarai ira mugondo yende mugondo go bo moto iko nyo tuya bire binyerere umabya akobeke gutuma kweri lakini egutuma kange ko bakanyara singe njongeta kire gestime iri ko sekeremerera mangana ye yomu na mangana ya umwaga embe yenyinge igonga egutuma kiago gifiti boronge keburugera boronga senyota keburugete boronge obotonyoranga bono ebimeli kose ubi yarire endagera ligutuma yatakere kori kenore bona ubinera korteki ubinera norete igonga abalemi burugire utuma mapema nande simeke gutuma ekemeka ojeta tambe bibere lakini gutumana kama kerege tukora ebituma buna muntu onde bwense ne nganga bika ba stress ebituma mbi wa stress ngekoleta stress ya sebituma ne nge muri mibona akora manya nge bituma cyane nge ba stress oro cyo bona wakire wasimikire ebituma byago byamerire yes murakero ukire ndebe ngo ega ko wakanga bona mu murakero ukire okanyora nge tuma kialingira amato ogana mugondo gwagamenye kwabona nga ne bitungo bikoreke nebitungo bire mugondo igonga ebituma bona muntu na bwense mbibwate stress na kwajikira koteba umore minga nteke tani kutakamanya nga ebituma yago mbibwate stress ojo urana mugondo ebituma gwasime tonya binge bitungo abuto wichiro tenge bituma bya auto stress kwaenda wasime kibituma byago kwanyora nga tobeke tugoye boisaina endagera ya keire igonga mpaka getware stress nga nakiakanda kwaza nyoronga byachakire kubarira bituma bire yangi mugondo byachakire kubari asinga ncho boye bwakorere oboye bwere buri bwabe to bakabwere bituma yawo kwenda wasimeka omobesa ben mumanyi kurase company ya Western Seed ochiro batebiri abalemi abasimeke gutumeka mekamo kwachire kwabekire bituma byago binne mugondo kwabekire bituma bitatu
ekero kwabeka ebitumete bine bueno ebitumete byatumika kaboyo kari ke kwabeka kero yatumika kaboyo kari ke kwabeka akaboyo kari kachikaere ngatubona kandagera kaere oroche mbiko twara singa kandagera akabono gatwaigwa gasinini neba nanyoro gwachire gose kerero abangina nebirero namaskania manene sana ngukwana go kana tabangina nebirero go ningisike tabangina sana na maskania manene gwachire kerero ande kerero gwita uti mungine gitari kerero omana kanyora ngabona sekerete kichao kwagenda ochikuririo omana kanyora ngamandasi muri abantu gose 20 ochikuririo amandasi manyora amandasi ari 25 ya mesa kanyora ocha gutwara egetume gorunga haraka 101 haraka 301 pero bigo bikomererio morakera mono kengima nosimeka mogondo okonyora morakeroje madenje ne okonyora gikuringa mato kyo kiaringira matari abere ne getungu igonga bone go kiapungusa litugori nenje ngosomi goro ya mangana inga igiapungusa service area elinga yale konyarekana nga kero kende nga tochibona nga egetumona kero kerambode tamato okonyora nga no enembeo no ena mache igagosoka amanga tuno mato bongoro byo bakabaka basamato obongoro bakabaka basamato bone kero yalinga amacha yale gosoka bona kialingira amataye bono macha yale tari gokora kitari gosoka manga yana gochiase atmosphere bone kero yapungusira mangana ya macha ali gokwaja konyoranga bone egetume kuna kero osiri kero kendenga embra ke gocha kwacha konyoranga ndi kiakoriki kiarambwe kosko gocha marako baliense ya kendri kwanyoranga korteki kiarambuire amataye igonga egetuma kiaraka 101 egetuma kiaraka 301 etoke mbura na roro keo kwaligasa etoke nga umurakero chire saidi togo imokabosa bakokoreki bakonyore chimbusoro chino ngai chigotoka chimbusoro cha Western City ko chigotoka ase duka gose agrofet ende Jones eyere konia chimbusoro etoke korwari ase okorwa naroro ko bantu chimbusoro aigenda mote ingaraka tayo molimi oyo ingamilima tabyo yo kokoneria mbusuro inga aminika iso to ngata yibuati na meta sako yenyora akorentere na nene mono kotagete mbusure yo njomo nyana ben mumanyi mbusure ya Western City ni njomo nyane onga kresimi onko bangana jogoraki jogonyora mbusure ya Western City ana yaho ya mwelio engana yana yo mwelio nganjere nte ya wale minga mbuya mono asinge njonga barokirio gwanjo konene sana no bwanje niyo bana gocha se company ya Western Seed na ndekero kende mnantwe company ya Western Seed na bututanyorane na inu gusaba le minjo gotenga mbuya mono lakini nganjere baona iga bunatorega sege teacher imbate binga mbuya mono asinge njo bwanje niyo bana muorokiri gocha se company ya Western Seed company ya Western Seed anena mono tegambate inga mangana yo gosimeka bituma tari gosimeka tu nakonya ligesa yaya kira kere stage ndatebe ogosimeka liburuga
amangana agud control so amangana pest control ya marwira ya chire onsi ekichi stage chons igentega nando nakomeka shwanga ngwasime bitu ya burunge babesimeka na space ngiria korteki na space ngiria takeire nabo ori linga marwira achire mugondo nabo igo orenga ngwakara top dressing ya mapema igonga amangana yonsi pi aina arako akogera ochokonyora liga sekorteki liga sereliga igonga tando simeke gutuma kiago ngoche kuganya liga sa nkiuko chikogesa simeke gutuma kiago kerere burunge mbakocha kokoreki mbakocha konyora liga sereliga igonga tumeke musulengi yakurwase ye company ya Western Seed nandi okora magana ya gocha na twabasomeri gocha yes mbakocha konyora liga sekorteki liga saligia igonga lere tumakia urongo nari okubori ribori tari gore chimusore chibituma lakini akubori ngambori ri mogeni urase studio nga mbabwata chimusoro chichi spinach nendani ngayete liswali yari irabo no yeretago ngayete nga bunali boririgo chimusoro chitwa kwande nandi negete kukwana nga neka kulero ntakwana ngo e company na Western Seed Company ege korosia chimbusuro chichibando chiuka asabone gatura chibando chimbusuro chibando chiuka ntwara kolete chingende lakini mone gaja kanyoranga chingende na jiro chio bakorosinke chitari kunyara gutuikera gocha abono igonga ntwaka gutine chingende lakini bona ge company ya Western Seed nganchire na maskini amane nkwane nga company ya Western Seed ngoro story ngoro ntubwate chi avocado chia avocados ntubwate nabo igo ntubwate bichuchu chiproira okay yes bien mono mongino rimetre na tegerrete nabo kumuganira launching yando chensasta okurwa naye nali uranyore kendo beki muno no kana sa goro nyomba na banda binga ngatenere dio kogenda tokwani bono igo bono nganjire nkwani ngina yane kurukunga chwanike muntu nantegarete omugaso bonaiga nabatiga no barenge na kamati yaye nare kuruku Royce kemunto Royce nara kuruku Royce kemunto kamati yaye kuruku Royce kemunto Royce kemunto so bere gerega kiogoro bonga netiga mutambo na maskini amane sana sengenjonga kale kamati yaye goturo chinga no aganya kobera nerega bona bonga kana soka na bante inga okoleki otokwani na maskani amana tiga nganjere nkwani omoga kominto koroke vansion ndigo nabo igona omongino minto okoroku Petris kwamboka imete ngamba korteki bante gerete bagenda tebti na nene mono onte kwensi umanya tunanje ben mumanya njira bera nyane ngose na tingo cha gukwa abantu manyana na bangi onte kwensi umanyete na maskani amana sana nganjere ngotebi nga aino muntu mana ande nkwanjete bosaigo okay bia mono twaro mugasomia nende kitura kogani chinge gichinde na boto korangiriga se studio agendere gotosemeria abali mibeito igoro yobuli mibe bituma anchire kibone to korobuli miyobu ilio konyora ubwaite korwa sobuli miyobu gokora mancho motega limero ngebere na ibere steka chapto kide chinse sane macha banu mubaso karanyoro mugano baba korona bakoro ntamuga amono muga kamekenye bubara alafu manya kwirana